Madame, Monsieur, bon après-midi et bonne fête de l'indépendance et de la République. Merci de nous rejoindre pour ce rendez-vous désormais quotidien. À ce matin, il y avait 99 cas de Covid-19 à Maurice. Pour avoir les dernières nouvelles de la situation dans le pays, je vous invite à suivre la conférence de presse du National Communication Committee sur la Covid-19. Bon apremidi zot tou. Mersi zot avek nou pou le press briefing du National Communication Committee lor Covid-19. Li bien inportan ki mo fer zot konpran lasitiasion ki nou ti ete an 2020. Pou koumanse, les mwa explik zot lasitiasion a set epok la. Zot pou rapel ki le 19 mars 2020, nou pei ti anrezistre so trwa premie ka lokal de Covid-19. Sa lepok la, nou ti pe fer bann tes, nou testing capacity, li ti bien limite. Nou ti koumans par fer enn maximum test apepre 200 par zour, e dousman, dousman, nou finn koumans fer apepre 500 test par zour. Kouma zot trouve, lor sa tablo la, zot pou trouve ki manier nou finn fer nou test. Le 19 mars lane dernier, lor 133 test ki nou ti fer, nou ti gagn kat ka pozitif. E alor, sa li fer ou enn poursantaz de 2.5. Ankor enn fwa, le 20 mars lane dernier, nou ti fer 83 test e ladan nou ti gagn kat ka pozitif. Vedir la, so poursantaz li fer ou 4.8. Mo rekontigne, le 21 mars 2020, lane dernier mem, lor 148 test ki nou ti fer, nou ti gagn set ka pozitif. Ankor enn fwa, poursantaz ki nou ti gagn bann ka pozitif, li, le 21, li vinn 4.7. Nou finn kontigne koumsa mem, kontigne fer bann test, ek le 9 avril 2020, mo pe ankor koz pou lane dernier mem, nou pei ti anrezistre so pik dan bann nonb de kontaminasion. Le 9 avril, nou ti ena 41 ka pozitif. E zot rapel, le 9 avril dernie, lamem ki nou si, bann manm de National Communication Committee, nou si nou ti kelkepar expoze, e sa lepok, sa zour lamem, nou ti gagn 41 ka. E le kantite test ki nou ti fer sa zour la, li ti 284. Ou pou rapel ki an 2020, nou ti kontenir lasenn de kontaminasion dan mwins ki 45 zour e nou ti aret gagn bann ka lokal, presizeman, se le 26 avril 2020. Mintnan, nou koz lor sitiasion kouma li ete 2021. Zordi, sitiasion li bien diferan. Nou kapasite fer test finn ogmante plis ki sis fwa. Pei la, mo pe dir ou, nou pe kapav fer plis ki 2000 test par zour. Ou imazine, lane dernier, koumansman nou ti pe fer selman 200 test, e dousman, dousman nou finn ogmante. La, aster, nou pe fer plis ki 2000 test par zour. Le 5 mars sa lane la, vandredi dernie, nou ti detekte nou premie ka lokal. Li ti enn anplwaye, li ti enn dimoun ki ti pe travay dan lakonpagni Surat, ki trouv a Houghton, e li ti fer so test, ou kone li ti gagn de trwa ti sintom, li ti al lopital Candos, laba li finn fer so test. Li bon osi mo fer resortir ki lane dernier, 2020, koumansman, nou pa ti ena mem bann testing COVID centers dan bann lopital. Se zis apre le konfinnman ki nou kapav fer sa. Mo le dir ki koumansman, kan enn dimoun ti pe al lopital, li ti pe expoze ek tou dimoun, nou pa ti mem koumans fer bann tes routinn kouma nou pe fer sa lane la. Kan nou finn gagn sa premie ka COVID pozitif, samem sa anplwaye ki travay kot Surat la, le 5 mars dernie, toutswit, kouma nou gagn premie ka, nou fer seki nou apel le contact tracing. Nou pa finn fer enn contact tracing limite. Koumansman mem, mem zour, mo ankor rapel, le matin nou ti gagn sa ka la, sa ler la mem, nou fini koumans, nou deklans nou contact tracing, e ziska lapremidi, tou bann anplwaye ki ti travay dan sa konpagni la, nou anpes zot al lakaz, nou fini koumans fer zot tes, e tou sa bann anplwaye la, nou ti fini anvway zot dan karantenn. Depi vandredi dernie ziska yer, sa lane la, nou bann laboratwar inn fer 11 649 tes. Ou kapav get li lor tablo la, ki kantite tes nou finn fer. Dan sa 11 649 tes ki nou finn fer ziska yer, ladan nou finn gagn 99 ka pozitif, setadir le poursantaz, kan nou get li, ki poursantaz de ka pozitif inn sorti dan sa plis ki 11 000 tes la, le poursantaz li vinn 0.84. Sa poursantaz la nou finn gagne. Bann dernie ka nou finn gagne, li yer. Yer dan lapremidi, dan lasware, nou finn gagn 43 ka, e tou sa bann 43 ka la, se bann contact tracing ki nou finn fer, swa bann dimoun ki nou finn fer contact tracing, nou ti fini met zot dan karantenn, oubien sa bann dimoun la, nou ti fini apel zot, nou al dan zot lakaz, nou fer bann contact tracing, nou fer zot tes, e nou dir zot ki pandan lasware, nou pou anvway zot dan sant karantenn, me kan nou finn gagn zot rezilta pozitif, zot finn al dan bann treatment center, zot al pa dan karantenn, me zot al dan bann sant de tretman. Nou ena mintnan 99 ka de COVID-19 e kan nou finn fer nou analiz, le minister depi yer swar inn kontigne travay e ladan nou finn idantifie trwa clusters. Zot pou rapel, momem mo ti vini, mo ti dir kelke zour de sela ki nou ena enn sel cluster. Sa trwa cluster la, li, premie, cluster Surat, vedir sa premie ka ki nou ti gagne, sa anplwaye ki travay dan Surat, ki finn, par laswit, nou finn gete sa premie ka la, kan nou fer le testing des anplwaye, nou ariv ziska enn lekol ki apel Melbees. Nou deziem cluster, se ti ena enn lapriyer, enn dimans, kot enn fami Ganga, e dan sa lapriyer la, kot tou bann dimoun ti ale, laba nou finn gagn deziem clusters, parski dan enn lapriyer, se boukou dimoun ti vini, e nou finn fer contact tracing, inn permet nou detekte tou bann ka pozitif. Ek trwaziem cluster, se le Curepipe College. Li osi, li relie plizoumwin avek sa cluster kot lafami Ganga ki ti ena lapriyer. Alor nou, nou kontigne travay siantifikman dan sa fason la pou nou kone exakteman kot premie ka finn sorti. Premie ka finn amenn nou fer contact tracing, nou etabli so cluster. Ler nou finn gagn bann lezot ka, nou finn kone kot deziem cluster ete, ek anmemtan nou finn kone kot trwaziem cluster ete. Mazorite sa bann ka la, kan nou fer nou travay, nou finn kone zot finn sorti dan bann diferan rezion de Plaines Wilhems. Setadir, koumadir, pou nou fer li enn fason pratik, zot finn sorti dan sirkonskripsion 15, sirkonskripsion 16 ek 17, e tousala, nou apel li enn zone rouz, parski tou sa bann ka la, zot finn sorti dan sa rezion la. Dan sa 99 ka ki mo fek dir zot la, ena 17 ka ki sorti depi cluster Surat, setadir bann premie ka ki nou ti detekte, 38 ka sorti dan cluster lafami Ganga, ki res a Forest Side, kot ti ena lapriyer, e 29 ka sorti dan cluster Curepipe College, ki mo rapel ou, li osi, koumadir, sa cluster lafami Ganga la, li finn fer enn trwaziem cluster ki nou apel li Curepipe College. Alor, li etann li laba, kouma ou pou trouve lor sa lekran la. Mintnan, nou finn gagn 70 ka, 77 ka gras a contact tracing ek 22 ka ladan se gras a bann COVID testing centres. Mo fer li kler, COVID testing centres, li ti disponib. Kan nou ti fini komansman mem, nou fer nou apel ki bann dimoun ki ti al dan bann plas parey, al fer zot tes, enn parti inn fini al dan nou bann COVID testing centres, zot finn fer zot tes, e vwala ki manier dan COVID testing centres si nou finn gagn bann ka, e osi par nou contact tracing, ki vedir 77 ka gras a COVID testing, gras a contact tracing, e 22 ka gras a bann COVID testing centres ki bann dimoun finn ale dan bann diferan lopital. Dan sa 22 ka la ki nou finn gagne, ladan set ka ti sorti depi zone rouz, e pou nou touzour, nou pe touzour investigate pou nou kone ki manier lasours de kontaminasion ete. Ou kone, se enn travay, le rezilta li pa vinn si fasil, amezir nou, nou fer nou travay, nou gete kot sa bann sours de kontaminasion ete, lerla nou pou al etabli kot finalman le koumansman ete. Dan kan nou ena trwa clusters, sa pa vedir ki kan nou finn gagn premie ka dan premie clusters, vedir sours la li sorti dan premie. Li posib ki li sorti dan deziem, li osi posib li sorti dan trwaziem. Me tousala se enn travay, bann medsin, bann ofisie ki pe travay o Minister de la Sante, zot ena tou lexperyans pou fer sa. Zot inn deza fer sa dan lepase. E zot, zot kone, kan zot pou vini, zot mem, zot pou donn nou bann evidans, zot pou fer nou kone, nou pou amenn tousala, nou pou aport tou la bann presizion pou fer lapopilasion kone. Nou osi ena enn ka ki nou finn gagne dan COVID Testing Center a lopital Dokter Bruno Cheong a Flacq. Se enn ka di vilaz Ecroignard, ou konn vilaz Ecroignard ki trouv dan Lest, e li osi, zordi nou pe touzour, nou pe esey trouve ki manier li, li etabli ek sa bann clusters la, e koumsa, nou, nou pou al kapav etabli. Ziska ler, nou pa ankor kone sa enn zanfan ki nou finn teste dan sa vilaz la, ki manier li, li finn kontrakte leviris. Alor, letravay pe fer. Zordi mem, nou al fer enn masiv, enn tes PCR, nou al fer avek boukou dimoun laba pou nou al gete enn kout ki ete, ki leta de soz ete dan sa vilaz la. Koumsa, kan nou gagn rezilta, nou pou fer zot kone. Si nou get enn kout map ki zot pe trouve lor televizion, zot pou trouve ki le konsantrasion, vedir pli boukou bann ka ki nou finn gagne, li touzour dan sa zone rouz la. E dan sa bann zone rouz la mem, lamem mazorite bann ka, e tou bann ka ki sorti andeor sa zone rouz la, nou'nn resi etabli li, le link ki li ena avek bann cluster. 11 ka, li dan enn vilaz ki apel Canot, se li relie avek cluster Curepipe College. Enn ka a Tamarin, li relie direkteman avek enn pasian di cluster lafami Ganga. Enn ka a Coromandel, li relie o cluster Curepipe College. Enn ka a Chemin Grenier, li o debi mem nou ti kone, li travay dan lakanpagn Sourat, ek enn ka a Anse Jonchée, se le cluster de Curepipe College. An dot mo, ou kone enn kolez ki ena boukou zanfan sorti dan boukou rezion, ena boukou profeser, alor nou'nn resi etabli sa bann ka la. E mo asir ou, le minister de la Sante inn fer boukou contact tracing dan sa bann diferan rezion la, avek bann fami pros, e nou pe kontigne fer sa pou nou kapav survey lasitiasion, parski le viris, ou kapav inn kontrakte li, li pran so letan pou li devlope, nou, nou kontigne fer nou tes, si nou pou kapav, eski sa pou amenn nou ver ankor ka, letan pou dir nou. Nou fer sa konparezon ki nou ti ena lane dernier, epi sa lane la. Zot pou kapav fer lakonparezon, e avek sa konparezon la, nou aprann boukou kiksoz. Premie, nou aprann ki manier nou contact tracing, set fwa si, li boukou pli efikas. Par le nomb de ka ki nou fer, par le nomb de contact tracing, vedir kantite tes ki nou pe ale, nou pe fer. Osi par le kantite de lekip ki nou ena pou fer contact tracing. Lane dernier, nou lekip ti limite, e zordi nou dispoz boukou pli boukou lekip ki al fer contact tracing. Azordi mem, petet si ou res dan Plaines Wilhems, ou pou trouve ki boukou plas nou'nn ale, nou'nn fer contact tracing, dan sipermarse, tou bann plas kot ena bann dimoun ki travay, bann frontliners ki travay, e ladan nou pe kontigne fer sa. Yer nou ti fer enn bon kantite, zordi osi, mo kapav dir ou, mo pena le sif, nou pa fini gagn tou sif, me mo kapav dir ou nou pou fer plis ki 2000. Osi, nou bizin aprann enn lot zafer, ki nou pe rekiper boukou ka ki andeor. E tousala, bann ka ki zot vinn pozitif kan zot ariv dan karantenn, sa osi nou finn aprann. Li inportan nou konn sa bann mesaz la, parski nou kapav fer bien lakonparezon ki ti ete lasitiasion lane dernier. Nou sirkilasion sa viris la, sa lane la, kan nou konpar li ek lane dernier, li boukou plis, li boukou pli inportan. Dan enn tigit letan, ou kapav imazine ki kantite viris la finn sirkile, parski la nou pe koz le sif. Nou pe koz le sif ki nou finn gagne atraver enn dimoun ki teste pozitif kan nou fer contact tracing. Alor sa vites ki viris li sirkile, li boukou pli inportan, alor so propagasion li boukou pli vit. Nou finn rant an kontak avek bann laboratwar internasional pou nou kone, pou zot fer sekansaz. Mo dire dir ki pou nou kone, parski bann viris, zot finn ena bann diferan, ou kone, ena bann diferan viris la, li finn mite, li finn vinn enn diferan viris. Alor nou, si nou anvi aprann bann ka ki nou pe gagne, eski se enn viris mite? Eski se enn viris ki nou ti ena lane dernier, se mem viris sa, oubien enn lot? Alor tousala, pou fer sa, ou bizin fer so sekansaz. Li bon note, parey kouma mo finn dir, ki viris, li pe kontigne propaz pli vit. Alor sa, kan nou konn sa, nou finn osi kone ki lintansite li pe propaze. Me nou aprann enn zafer ankor avek sa. Nou finn aprann ki sa viris la, lamaladi ki li koze, li boukou mwin sever ki ladernie fwa. Zot pou rapel ladernie fwa, bann premie pasian ki nou ti gagne, zot ti deza dan enn leta bien, bien sever, e mem ki zot bizin al dan bann ICU pou zot gagn bann tretman. Mo rapel ki malerezman lane dernier nou ti gagn 10 dese, parski bann ka, kan nou ti gagn zot an parti, zot ti stab, apre zot finn deteryore vit. Sa lane la, li diferan. Laplipar bann ka ki nou finn gagne, se bann ka ki pena okenn sintom. Laplipar sa bann ka ki nou finn gagne dan contact tracing, zot pena sintom. Seki enn dizenn de ka ki ena bann ti sintom, se zis kom lafiev, latou, ki zot finn vinn al dan testing COVID center, alor se enn gran diferans ant prezantasion sa bann ka la e bann ka ki nou finn gagne. Set fwa si, bann ka pozitif ki nou pe gagne, laplipar, kouma mo finn dir, zot pena mem preske sintom. La, an se moman, tou seki nou finn admet, ki nou pe donn tretman, zot tou zot stab, personn pa finn deteryore, e laplipar nou kapav trouve ki zot bien. Sof ki ena enn ka ki ladan, ki so lasante li stab, me kanmem nou pe sirvey li de pre, e si arive ena bann lezot informasion, dan bann lezot press briefing nou pou donn zot. Sa pa ve dir, kan nou pe gagn bann ka ki mwin sever, nou bizin pa fer zefor. Nou bizin kontigne aplik tou bann mezir saniter. Parski nou, nou kone ki sa maladi la, li touzour enn nouvo maladi. Li touzour, toulezour nou aprann kiksoz nouvo avek li. Nou pa ankor kone mem bien. Li, nou, nou bizin gard tou bann vizilans e nou bizin ki sak dimoun fer so zefor. Alor, pou mo termine, konklizion, mo pou dir ki mo fer enn lapel. Zordi, si nou ena enn cluster rouz, savedir nou viris inn propaze dan sa cluster la. E pou nou anpes sa viris la propaze, se nou bizin met tou sa bann mezir baryer ki nou ti aprann lane dernier, nou remet sa. Nou bizin fer enn manier ki nou fer tou bann zes baryer. Met mask, servi sanitizer, gard distans, li pou permet nou kas sa lasenn de transmision la. Fodre pa nou panike. Nou ena enn Premie Minis ki li, ou konn bien Premie Minis, li dir ki premie tou, se lasante nou pep. Premie zafer ki li oule, ki nou bizin fer enn manier ki nou popilasion li an sekirite. Touletan li finn dir ki li ek so gouvernman, li travay dan lintere sa pei la, li osi, tou seki li dir, fodre nou met li an pratik pou nou kapav ariv kot nou ete. Nou bann frontliners ki pe travay lor terin, nou kone ki la, lafason ki ete, zot bizin, zot pe travay dan bann kondision, dan bann kontex ki li difisil, e nou, nou bizin fer konfians e nou bizin respekte tou bann konsign, parski sa bann frontliners la, zot pe vinn travay pou lapopilasion. Le gouvernman, ou kone, kan li'nn deside pou met enn konfinnman, se pou ki lintere lapopilasion. Pou ki nou kapav protez tou dimoun. Nou kapav fer enn manier tou sa bann konsign ki nou'nn done lor bann mezir saniter, nou, si nou aplik li, lasenn de kontaminasion, nou pou kapav kas li e nou pou retourn nou pei, sa pei ki nou ti apel li COVID safe. Fodre pa, bien inportan, nou pa inflianse par bann fake news. Li inportan, nou bizin verifie tou bann sours d'informasion. Nou bizin kone kot sa bann sours la ete. E nou, nou kone, mo fer enn lapel a lapopilasion ki bann informasion ki sir, se bann informasion sorti de GIS, MBC, setadir sa se bann linformasion ofisiel. Touletan, kan zot vinn an prezans dan bann informasion sorti ninport kot sa, laplipar fwa se bann fake news. Touletan verifie li ek bann informasion ki sorti lor GIS oubien la MBC. Nou bizin evit sa bann rant dan bann informasion fake news, partaz sa bann informasion la, parski anmemtan, nou pa pe fer zis ditor noumem, nou pe fer ditor lezot osi. Zordi nou finn aprann ki finn ena enn fake news ki ti pe koze, swadizan pou ena enn leta dirzans. Toutafe fo, e mo kapav dir ou, lotorite li pe pran le devan pou al fer sa bann dimoun ki pe partaz bann fake news la pou inquire lor zot, e biensir lotorite pou pran bann sanksion ki bizin, parski sa bann propo la li toutafe iresponsab e mem nou bizin trouve ki li bien danzere. Gouvernman pena okenn lintansion met enn kouvrefe, kouma sertin pe rod fer krwar, sertin bann iresponsab pe rod fer krwar. Dayer, ou finn trouve ki avek konfinnman, li bien organize set fwa si, parski lane dernier nou finn pas par sa e nou finn aprann ki manier enn konfinnman bizin fer, anmemtan nou gete ki lapopilasion li bizin ena so bann servis esansiel. Gouvernman, li fer konfians lapopilasion, kone ki piblik ena ladisiplinn pou ki nou kapav atenn sa lobzektif sa konfinnman la, setadir kas lasenn transmision ek fer sa pei la vinn COVID safe. Bann otorite pe fer zot travay, nou, nou demann lapopilasion ki zot res alekout, koumsa nou pou donn bann konsign ki bizin. Si sakenn asim so responsabilite, mo perswade ki nou pou gagn sa batay la, e nou pou gagn sa batay la bien vit, e biento nou kapav rezwenn dan lerespe dan bann mezir saniter ki finn mete. Avan bann kestion, mo pou remersie Lenn pou tou bann fasilite ki Lenn finn akord nou pou le vaksin, e biento nou pou resevwar ankor bann consignment, bann vaksin avek le gouvernman indien. Zordi, se enn zour bien sinbolik. Nou pe fet nou lindepandans, lindepandans ek nou repiblik. Lenn finn konfirme ki dan bann zour ki pe vini, nou pou gagn 330 000 doz vaksin kont COVID-19. Vedir, le minister de la Sante, linn fini fer bann prosedir ki involve dan sa bann procurement la, e biento nou pou gagn nou bann vaksin, ki vedir nou kanpagn de vaksinasion, li pou kontigne, mem dan enn ti lavenir, nou pou kapav akseler li. Nou remersie osi Lasinn ki finn inform nou, inn inform le gouvernman morisien atraver le Premie Minis ki li pou anvway 100 000 doz so vaksin. Alor, pou enn zour Repiblik, se enn bon nouvel ki nou finn gagne, nou vaksin pou vini biento, nou kanpagn de vaksinasion ki fini demare e nou pou kontigne dan sa vole la. Mintnan, avan nou pou pran kestion, mo pou pas le DCP Jhugroo, ki li, li pou donn bann informasion, sirtou lor tou bann lapolis, tou bann mezir ki li pou pran pou aplik le konfinnman ek osi ki manier bann dimoun ki ena le WAP, zot bizin servi ek zot bizin servi sa avek enn gran responsabilite. Bonswar tou dimoun. Le minis finn dir zot ki larezion Vacoas, Lakavern Phoenix, Vacoas Floréal e Curepipe Midlands finn deklare zonn rouz. Sa pa vedir ki lapolis pe okip selman lazonn rouz. Seki mo bizin dir zot, ki nou ena prezans polisier dan tou kwin de lil. Parski le konfinnman, se pa selman larezion sirkonskripsion 15, 16 e 17, me osi dan lezot kwin de lil. Depi yer, kouma mo ti anonse, nou ti dir ki nou pou met nou bann operasion dan sa zonn rouz la operasionel apartir minwi. E seki nou'nn fer yer. Nou, lafors polisier, kan nou gagn enn instriksion depi le High Powered Committee ki chaired par le Prime Minister, nou fer tou nou zefor posib pou nou kapav met sa bann operasion la pli vit ki posib. E la, ankor enn fwa, nou bann polisie, nou bann polisier, zot tou finn koopere avek nou. E le matin, mo kapav dir, to le matin, mo finn gagn boukou kout telefonn. Kifer nou gagn telefonn? Parski bann dimoun ki pe sorti dan lezot landrwa, zot pa pe kapav rant dan sa bann landrwa la. Sa montre ki nou operasion li efektif. Ou kone, dan sa bann sirkonskripsion la, ena dimoun pe dir, mo pa trouv dan sa zonn la, lot pe dir, pa mwa sa, lot sa. Akoz de sa, mo pou donn zot enn lalis bann landrwa ki konserne avek sa zonn rouz la. Dan larezion de Lakavern Phoenix, nou ena Belle Terre, nou ena Highlands, nou ena Cinq Arpent, nou ena Hermitage, nou ena Saint-Antoine, Camp Fouquereaux, Valentina, Petit Camp, Carreau Laliane, Bonne Terre, Solferino, Quinze Cantons, Holyrood, Clairefonds e La Caverne. Dan larezion de Vacoas Floréal, nou ena La Marie, Henrietta, Glen Park, Réunion, Angré Martial, Castel, Vacoas, Floréal e Diolle. Dan larezion de Curepipe Midlands, nou ena Belle Rive, Dibreuil, Midlands, 16e Mille, La Brasserie, Malherbe, Curepipe, Eau Coulée, Trou aux Cerfs e Les Casernes. Dan sa bann rezion la, depi yer, nou gagn boukou bann kestion de bann abitan de sa rezion la, parski ena enn parti dimoun finn gagn Work Access Permit. Zot gagn Work Access Permit, me zot pa pe gagn permision pou sorti dan sa landrwa la, oubien pou retourn dan sa landrwa la. Alor, enn de bann eklersisman ki mo anvi amene azordi, se ke bann CEB, CWA, ena bann ofisie ki bizin vinn travay dan lazonn rouz, zot pou bizin minimum staff ki pou kapav vini. Bann staff ki esansiel. E sa, nou fini inform CWA ek CEB. Meteo, nou kone ki ena bann staff ki sorti dan bann lezot landrwa pou vini, alor sa osi nou pe fer laranzman. Nou pe fer plizier bann azisteman. Plizier bann kestion ki zot pe souleve lor sa zonn rouz la, kisannla pou rantre, kisannla pa pou rantre. Nou pe adres sa e petet taler nou pou tir enn kominike lor sa bann problem ki zot souleve la. Nou osi kone ki nou ena larezion de Valentina, kot ena bann lindistri ki prodwir e ki zot al fer distribision. Sa osi, nou pe travay avek Chambre du Commerce pou nou vinn avek enn formil, nou pou donn zot bann ler spesifik, ki ler zot pou gagn drwa al distribie e ki ler zot pou opere. Sa, nou pe travay lor la e seswar nou pe regle sa bann problem la. Nou kapav dir, azordi, dan sa dernie 24 er plito, nou finn gagn 24 kontravansion, ena bann dimoun ki pa finn met mask. E osi, nou finn ena 138 kontravansion ki nou pran breach on confinement order. Kote Work Access Permit, nou finn delivre enn bon kantite e nou pou kontigne delivre. Le minis finn dir zot taler ki ena bann fos propagann ki li dan WhatsApp, Facebook. E dan lapremidi, enn radio prive ti kontakte mwa e mo'nn demanti tou sa bann propagann e mansonzri ki pe ale la. Nou, nou pe fer enn travay serye. Me ena bann dimoun, zot paret zot antipatriotik, ena enn mesanste dan zot, zot pe rod kree problem dan sa pei la. Me mwa, mo pe rasir zot, lafors polisier pa pou les okenn derapaz. Nou la ki nou serveye ki lape e sekirite regne dan sa pei la. Pa pou ena okenn peniri. Ena dimoun pe dir, pa pou gagn gaz, pa pou gagn manze, totalman fo. Tousala, nou pou les rantre, pou ena distribision gaz dan lazonn rouz, nou pou ena distribision manze e bann danre alimanter. Alor, pa krwar dan bann propagann, e an se moman si nou kapav dir, le Central CID pe rod sa bann dimoun ki pe fer propagann sa bann fos informasion la. Res kolabore, kolabor avek lafors polisier, sirtou piblik, pa bouze dan bann rezion, sirtou rezion zonn rouz. Mo pe demann zot, yer osi mo ti fer lapel, zordi osi mo pe fer enn lapel avek zot. Si zot dan Curepipe, al enn sipermarse dan Curepipe. Napa prensip, tansion zot infekte e zot pou pran sa, zot pou al dan lot landrwa. Sa osi, le minis finn dir zot, bann mezir saniter, bann prekosion saniter ki nou abitie pran, met mask, sanitizer, nou pa bizin bliye sa bann labitid la. Kont lor nou, e nou pou fer tou nou mie ki nou kas sa lasenn ki pe kontigne la. Mersi boukou. Mersi, DCP Jhugroo. Mintnan, nou pas a bann kestion ki bann lapres finn anvwaye par le GIS. Mademoiselle Oumera avek nou. Bonsoir à tous. Bann zournalis finn gagn lokazion poz zot kestion sur le platform Be Safe Maurice. Nou rapel ke se enn kolaborasion de la MBC, du Mauritius Telecom et aussi du GIS. Avan tou, Monsieur le Ministre, boukou dimoun pe dir ki lakontaminasion finn koumanse avek lavizit de la delegasion indienn a Maurice. Ki ou ena pou dir lor sa? Alor, toutafe fo. Alor, mo pou koumanse par explike. Nou bizin kone ki, a se zour, nou finn fini tret plis ki 600 ka dan nou bann COVID testing centers. Yer, Dokter Jumai ti explik li ki manier, kan nou gagn enn ka ki pozitif, nou kapav osi kone avek sa ka pozitif la, apartir komie tan li ti infekte, depi komie tan. Parski amezir ki enn dimoun li ena viris dan so lekor, kan ou fer bann tes ar li, ena sertin bann tes pou kapav fini dir ou ki so lekor finn devlop antikor, ki vedir viris la, li ti prezans, so prezans ti bien avan, e ena bann dimoun ki kan li ena, li pe teste pou COVID-19, sa kantite viris ki li ena la, sa vedir ki li fek gagne. Alor, nou ena boukou informasion lor la. Dapre bann analiz ki nou fer, nou kapav, kan nou finn fer tou sa dimoun la, par exanp, la nou finn fer plizier tes depi le premie ka nou finn gagne, nou kapav dir ki viris la, li prezans depi bien avan. Vedir, ena sertin bann dimoun dan sa kategori ki nou'nn gagne la, zot finn montre sign ki zot fini devlop bann antikor, zot finn montre sign ki zot alafin zot infeksion. Alor, tousala li permet nou, siantifikman, kone ki viris la li prezan depi avan. Kan la nou pe dir ki viris la, se la delegasion indienn, li fo, parski nou, nou'nn fini kone ki viris la li prezan bien avan. E si mo pou poz sa kestion la, nou tou finn expoze, nou tou finn al ansam avek delegasion indienn, nou tou inn al dan plizier fonksion, be parmi le manm di kabine, par exanp, be personn pa finn gagn COVID-19. Alor, mo krwar, li kler, fodre pa nou fer bann alegasion ki viris finn sorti dan la delegasion indienn. Okontrer, so prezans viris li boukou pli avan e ki li konfirme avek nou pe koze siantifikman, seki nou ena lor papie, avek bann dimoun ki fini devlop zot antikor, se kler ki prezans viris li bien avan. Tousala nou finn kone. Enn lot kestion ki pou vini pou dir, be kifer kan viris la prezans? Me nou premie ka ki nou finn gagne, le 5, vandredi dernie, nou fini koumans fer nou bann tes. Se apartir de la mem ki nou koumans le contact tracing, nou koumans met dimoun dan karantenn. La ki nou permet nou kone. Nou pa ankor zordi fer enn semenn. Dan enn semenn, tou sa travay ki nou finn fer la e otan de tes, li donn nou rezon ki viris la sorti bien avan e tousala se bann alegasion ki pe fer. Nou pou pran enn premie kestion de la MBC. Eski Moris ena ase tes PCR avek sa propagasion rapid ki pe arive an se moman? Wi. Alor la, an se moman, Moris, nou deza ena le sif, apepre, mo kapav dir ou, nou ena 80 000 tes PCR ki nou pe fer. E la, mo osi dir ou, kan nou fer bann tes PCR, nou ena enn reagent, le reaktif ki apel PCR, avek ena bann lezot ki nou apel bann probes, ki fer tousala fer tes PCR. Le minister de la Sante, li fini pas enn komann de 100 000 tes ki li pou resevwar dan 2 semenn. Set fwa si, sa bann tes la apel li enn kit, PCR kit, kote ena so probes avek ena so PCR reagent ki nou pou gagne. Valer aktiel, nou pe fer apepre 2500 tes par zour, ki vedir 80 000 tes, nou ena sifizaman de tes pandan plis ki enn mwa. E ou kapav, nou consignment, bann tes ki nou fini order, ki pou vini dan 2 ou 3 semenn, vedir nou pa pou ena okenn mank de tes, nou bann tes nou pou kapav fer li, e koumsa, e nou bann lezot bann consignment pe vini biento. Question de Waza FM. Aura-t-il un exercice de vaccination massive des habitants des régions à risque ? Alor, le plan de vaksinasion, se enn plan inn bien etabli. Nou ena sertin bann priorite, bann priorite pou bann dimoun ki la dan enn period de konfinnman. Se bann dimoun ki pe sorti, bann frontliners, pou zot nou bizin donn zot priorite. Pou bann dimoun ki dan sa zone a risk la, le premie zafer ki bizin fer, bizin swiv bann konsign saniter ki finn dir. Vaksin, li pa pou protez ou au jour au lendemain. Dokter Catherine Goy inn deza explik li, ki kan ou fer enn vaksin, lantikor li pran 3 semenn pou li devlope, ou bizin fer so deziem doz, lerla sa ranforsi ou lantikor dan ou lekor, lerla ou proteze. Dan enn zone kot ena kontaminasion, kot ena boukou ka lokal, le premie kiksoz ki nou bizin fer, se zes baryer. Si zot tou, tou dimoun met zot mask korekteman, zot tou obzerv ladistansiasion, zot tou kone ki vedir sanitizer, zot tou konn servi sa bien, parski le viris li pou lor enn sirfas, se nou lame mem ki pou pran li pou fer li vinn dan nou lekor. E si nou fer tou sa bann zes de baryer la, li pou permet nou kas lasenn kontaminasion. Dan zone rouz, nou bizin 10 fwa pli vizilan. Parski laba, li kler, dapre tou sa bann informasion ki nou done la, ki tou dimoun res dan sa zone rouz la, se bannla bizin fer tou bann prekosion ki bizin. E la, nou pou anpes lakontaminasion. Parski le viris, li pou pran sertin letan pou li devlope dan ou lekor. Si ou finn kas lasenn kontaminasion, ou permet viris la pa al dan enn lot dimoun, ou gard ou tou sa bann zes baryer ki fer la, vedir nou pou reysi zer lasitiasion parey kouma nou finn fer li ladernie fwa. Kestion, se plito pou le DCP Jhugroo. Kestion de Top FM. Par rapor o sirkonskripsion 15, 16 et 17, est-ce que le gouvernement étudie la possibilité de fermer tous les supermarchés, boutiques, entre autres, et interdire totalement la circulation dans ces endroits à haut risque ? Kouma o debi le minis mem li finn dir, nou pa pou ferm okenn sipermarse, okenn laboutik, kouma nou ti anonse yer. Li totalman fo, ena bann fos nouvel ki pe propaze, akoz sa ki mo'nn dir taler la. Nou pa pou mank gaz, nou pa pou mank manze, e sa se garanti ki lapolis pe donn zot, le gouvernman, le minis osi finn dir zot sa. Nou pou ena distribision normal, pa normal, me nou pou ena distribision kom dabitid. E la, mo pe dir zot ki sa bann zafer ki mouvman dan sa rezion la, li limite. Ou pa kapav business as usual, ou sorti gramatin, ou pe al get sinema, ou pe al rod manze, ou pe rod dalpouri. Ou bizin konpran ki ena enn sitiasion grav dan sa pei la. Ou se ou proteksion, se akoz ou ki nou pe fer tousala. Ou bizin protez oumem. Nou pe dir pa bizin bouze. Si bizin bouze, bann zafer esansiel, lerla ou bouze. Lapolis la, wi. Lapolis la pou kontrol le mouvman, me se zot ki bizin konpran sa, zot ki bizin disipline. Se pa nou, lafors polisier, li ed zot pou fer sa, pou met enn sistem pou kontrol mouvman. Me selman zot bizin ed nou. Alor, sa bann zafer rimer, ki pa pou ena, tou bann sipermarse pou ferme, pa pou gagn gaz, pa pou gagn dipin, totalman fo, e pa ena okenn desizion dan sa fason la. Mersi. Question de Radio One. Les frontliners auront-ils des autorisations spéciales pour se rendre au supermarché ? Ziska prezan, nou pa ena okenn instriksion du High Powered Committee dan sa domenn la. Me selman seki mo pe dir zot, le sipermarse, li ouver le matin 8 er a 8 er lapremidi. Right? Enn frontliner, kan li travay, si li travay azordi, petet li demin li konze, alor li pou kapav fer lasa, li pou gagn enn lokazion pou al fer lasa. Me ziska prezan, nou pena okenn instriksion dan sa line la. Question de Radio Plus. 100 cas en une semaine. À ce rythme, ki nouvo ka pe ogmante e lezautorite pe fer enn prozeksion lor de la prosenn semenn? Ki bann dispozision pe pran pou teste plis de personn, sirtou bann ka kontak ki pe atann? Alor, o debi mo lintervansion, mo finn dir li, zordi nou pe gagn pli boukou ka parski nou pe fer pli boukou testing. Parski nou contact tracing li efikas, nou pe al ver dimoun, nou pe fer bann contact tracing elarzi, e osi nou pe fer bann tes partou kot bann frontliner zot pe travay. Li pe permet nou gagn pli boukou ka. Ek dezieman, nou ena nou bann COVID testing centers dan tou nou lopital. bann informasion ki bann dimoun ena bann sintom, zot vinn ver nou COVID testing centres, zot fer zot tes. Alor sa permet nou rekiper pli boukou ka dan enn pli tigit letan e koumsa nou, nou kone ki kantite nou bizin fer enn manier pou nou metriz lasitiasion, ki bann direksion nou bizin swiv. Question de L'Express. Avons-nous plus de détails concernant les variants dans les cas locaux détectés depuis le 5 mars ? Alor, ziska ler, non, mo kapav dir ou ki bann varian, bann tes nou finn anvway li, nou finn anvway li dan bann laboratwar, nou finn anvway bann tes dan bann laboratwar lokal, e la, kan nou pou gagn rezilta, biensir, nou pou inform lapopilasion tou bann rezilta lor varian ki nou pou gagne avek bann laboratwar lokal. N'empêche ki nou ti deza avoy bann tes pou bann ka inporte a letranze, sa osi nou pe atann rezilta, kan nou gagne, nou pou vini, nou pou inform lapopilasion. Question de 5 Plus Dimanche. Il n'y a pas d'hôpital dans la zone rouge. Comment vont faire les habitants de la circonscription 15, 16 et 17 en cas d'urgence ? Il n'y a pas ? Pas d'hôpital dans la zone rouge. Non. Alor, pou le servis de sante, li normal ki ninport ki zone ou ete, ou pou gagn akse pou rant dan enn lopital e ki ou pou rant dan enn ninport ki servis de sante. Pa pou ena lapolis zame pou anpes enn dimoun ki soufran rant lopital. E nou pa pe bliye, nou pe fer bann mezir parey, seki pou nou, nou bi se kas lasenn transmision atraver le konfinnman, atraver ki nou tou obzerv sa strikteman. Ninport kisannla ki ena enn problem de sante, li kapav al lopital, li kapav al dan lie de sante. Me sa pa ve dir ki pou al enn lopital ou pou fer bann semin kot ou pa bizin pase, li normal ki lapolis pou anpes ou al kot ou anvi. Question de Inside News. Prenant en compte le nombre croissant de nouveaux cas d'infection ces dernières heures, peut-on parler d'une deuxième vague de Covid-19 à Maurice ? Alor, ankor enn fwa, sa kestion la, li lie lakantite ka ki nou pe gagne, li bann ka ki nou finn gagne, nou finn detekte atraver contact tracing. Dan levantialite ki nou pou gagn bann nouvo ka ki e dan lakominote, ki pa pas par bann contact tracing, ki li pa lie, nou pa kapav fer lie avek bann ka ki nou finn gagne, e ki bann ka ki kan nou finn gagn enn, li permet nou al trouv enn lot, kan nou fer contact tracing, nou trouv enn lot cluster. La nou pou kapav dir ki wi, nou ena bann diferan cluster. Me la, ziska ler, taler la mo'nn explike ki manier nou ena trwa cluster, ki manier cluster 1 li lie avek cluster 2 ek li lie ek cluster 3, e la nou bizin get sa bann informasion la, li permet nou fer contact tracing, li permet nou zer lasitiasion ziska ler, le nomb de ka li plis lie avek lakantite de tes ki nou pe fer. Question du Mauricien. Le ministère de la Santé sollicite-t-il l'aide d'autres départements gouvernementaux ou encore des services de santé du privé pour le contact tracing et autres opérations ? Wi, alor mo kapav dir ou ki plizier minister ki mo minister finn solisit zot led, sirtou dan enn sitiasion parey, kot tou le staff de lopital pena the common transport, nou pa pe kapav, zot pa kapav vwayaze, ena le minister di spor, le minister, ena plizier minister ki pe ed nou, linfrastriktir piblik, tou sa pe donn nou, pe fasilit nou an term de transpor pou nou kapav fer, mo bann staff kapav fer le deplasman e osi zot involve le transfer bann dimoun ki nou pe al met an karantenn, zot osi involve dan fer bann contact tracing, alor nou pe gagn soutien de plizier minister. Parey kouma nou finn gagn ka dan enn lekol, la nou bizin, nou gagn soutien le minister de Ledikasion pou nou kapav fer nou travay boukou pli vit e pli efikas. Question d'Iron News. Quelles sont les mesures prises au cas où il y aura des patients qui susciteront l'usage des ventilateurs ? Alor, ankor enn fwa, mo krwar, plizier fwa mo pe reponn kestion lor bann ventilators. Premie zafer, mo kapav dir ou ki dan lopital ENT, lane dernier, nou ti ena forseman enn dizenn pwin pou nou kapav met ventilators. Zordi, dan lopital ENT, nou kapav met enn sinkantenn de pwin. Vedir enn sinkantenn de ventilators nou kapav pre pou met laba. Deziem zafer, ki lakantite ventilators ki an se moman nou ena dan lopital ENT, Lot zour, mo ti dir nou ena dizenn, zordi mo pou dir ou nou ena vintenn. Parski nou finn gagn bann don, nou finn gagn bann donasion, sa permet nou ogmant nou kapasite de ventilators e biento, avek lexersis ki fer le minister aste bann ventilators, li kapav permet li amenn ankor ventilators. Dan bann lopital, kot nou ena bann ICU ek lasal operasion, nou deza ena bann ventilators laba. Mintnan, laba dan bann lopital, zot ena enn kapasite kot zot ena bann ventilators ki an plis. Sa bann ventilators la, kan nou pou transfer li dan nou lopital ENT, li permet nou fer provizion pou apepre enn sinkantenn de ventilators ki nou deza ena. Kestion de Est Press. Eski ena enn breakdown de ka kontamine an term daz? Wi, mo kapav dir ou ki enn sinkantenn de ka, se bann dimoun ki ena ant 20 an a 60 an. Ena enn dizenn de ka ki bann dimoun ki ena plis ki 60 an, e forseman enn ti kantite de ka ki bann dimoun ki ena mwin de 20 an. Alor, tousala, li permet nou gete ki lamazorite bann dimoun, se bann dimoun ant 20 a 50 an, e sa bann dimoun la, tou bann dimoun, anfet, zot lasante bien, sof enn, me zot, nou tou, nou pe zer sa osi, nou pe gete ki manier statistikman bann ka pe distribie dan bann dimoun ki ena ka pozitif. Ok, mersi boukou. Donk vwala, nou finn pran enn dizenn de kestion de lapar de lapres e nou pou kontigne demin. Merci à vous tous et pour un autre press briefing demain. Voilà, le rendez-vous est pris donc pour demain. Les informations à retenir sur la Covid-19 ce soir. Le bilan est toujours de 99 cas, dont le plus grand nombre est concentré dans la zone rouge, soit les circonscriptions 15, 16 et 17. 24 contraventions ont été dressées aujourd'hui pour le non-port du masque et 138 contraventions pour n'avoir pas respecté le curfew order.